Miałem wielkie szczęście osiągnąć sukcesy jeszcze jak byłem młody. To był pierwszy raz, kiedy połączyliśmy elementy new wave, muzyki elektronicznej i dance'u z pierwiastkami włoskimi. Myślę, że to podejście, które pozwalało ludziom marzyć, a nie tylko po prostu tańczyć. Wtedy zachód i wschód Europy były podzielone. Było ciężko podróżować na wschód. Polska? Tak, świetnie. Jedziemy do Polski. Za każdym razem, kiedy przyjeżdżam do Polski, czuję się jak w domu. Marek Sierocki, cześć. Moim i Państwa gościem jest jeden z największych gwiazdorów muzyki italo-disco. Człowiek, który wylansował światowy przebój I Like Chopin, Gazebo. Hello. Hello, nice to see you. Jak przebiegała Twoja kariera muzyczna? In all these years? Przez te wszystkie lata, to była świetna przygoda. Miałem wielkie szczęście osiągnąć sukcesy jeszcze jak byłem młody, bardzo młody. Dzięki temu mogłem spokojnie budować karierę jako muzyk, aranżer, producent, wydawca. Naprawdę miałem mnóstwo szczęścia. Wydałem 12 albumów. To bardzo dużo muzyki. Twój tata był dyplomatą, mieszkałeś w różnych miejscach na świecie. Czy to miało wpływ na Twoją późniejszą karierę? Absolutely, yeah, because Oczywiście, że tak, bo w tych różnych krajach zbierałem różne doświadczenia, wpływy, informacje. Szczególnie jak byłem w Europie, w Danii. Miałem wtedy 9 lat. To był rok 69. Chodziłem do amerykańskiej szkoły, słuchaliśmy The Beatles, Boba Dylana. Dostałem pierwszą gitarę i tak rozpoczęła się moja muzyczna pasja. To było kluczowe dla mojego dorastania. Chodziłem też do francuskich szkół. Tam poznałem twórców ery romantyzmu, zarówno jeśli chodzi o literaturę, jak i o muzykę. W tym oczywiście Chopina. Także to było kluczowe dla mnie. Zdecydowanie. Twoja mama pochodzi ze Stanów Zjednoczonych i była aktorką. Czy pomagała Ci w początkach kariery? yeah, she was my first fan. Tak, ona była moją pierwszą fanką. Ona kupiła mi gitarę. Zauważyła, mój syn lubi muzykę, kupię mu gitarę. Pomagała mi, kiedy byłem nastolatkiem. Dzięki niej trafiłem na studia muzyczne. Nie osiągnąłbym niczego bez jej pomocy. Zdecydowanie. Twój singiel Masterpiece uważany jest za pierwszy przebój w historii Italo Disco. Yeah, it seems so, because Tak, to prawda. To był pierwszy raz, kiedy połączyliśmy elementy new wave, muzyki elektronicznej i dance'u z pierwiastkami włoskimi. My, Włosi, mamy inne podejście do melodii, zupełnie inne od podejścia brytyjskiego i amerykańskiego. To było bardzo ciekawe, bo wcześniej nikt tego nie słyszał. Podobnie było z Niemcami, na przykład grupa Kraftwerk. Oni też mieli inne podejście, bardziej kontynentalne, a melodie wręcz śródziemnomorskie. Twój największy hit to piosenka I Like Chopin. Skąd wziął się pomysł, żeby w tytule piosenki pojawiło się nazwisko słynnego polskiego kompozytora? Piosenka była zainspirowana klasyczną melodią fortepianu, którą napisaliśmy. Zastanawialiśmy się, jak jej użyć. Nie lubię pisać zwykłych piosenek o miłości. Lubię wyjść poza to. Wyobrazić sobie jakieś sceny ukryte za tym. Słyszałem o wielkiej miłości Georges Sand, znanej francuskiej pisarki, która była kochanką Chopina przez wiele lat. Byłem zafascynowany tym związkiem. Do tego jeszcze atmosfera XIX-wiecznego Paryża i jego wielcy poeci. Baudelaire, Verlaine, malarze jak Monet. Cały ten romantyzm, a na scenie muzycznej był Liszt i przede wszystkim Chopin. On w parze z Georges Sand był w centrum tego wszystkiego. To było niezwykle ciekawe i inspirujące. Napisałeś też piosenkę Dolce Vita i podarowałeś ją Ryanowi Parisowi.
Well, I wrote Dolce Vita. Na pomysł piosenki Dolce Vita wpadłem, bo utwór Masterpiece był umiejscowiony w Hollywood, a my w Rzymie mieliśmy swoje Cinecittà, czyli nasze małe Hollywood z wielkimi reżyserami, jak Fellini czy De Sica. Wyobraziłem sobie scenę, jaka nam się zdarzyła, kiedy byliśmy nastolatkami. Kiedy to dziewczęta z Europy przyjeżdżały na wakacje do Rzymu i zakochiwały się w chłopakach z Rzymu. Działo się to w każde wakacje. Pomyślałem, dlaczego by nie opisać tej atmosfery? Ale wtedy producent i współautor Dolce Vita, Pier Luigi Giombini, powiedział, mamy już przeboje na płycie. Masterpiece, I Like Chopin i Lunatic. Nie jest nam potrzebny kolejny singiel. Może dajmy go komuś innemu, żeby miał większą szansę na przebicie się. Bo moja wytwórnia była zdecydowana, że I Like Chopin będzie podstawowym, najbardziej promowanym singlem. Więc uznaliśmy, spróbujmy z kimś innym. Piosenka i tak odniosła sukces, więc jest świetnie. Jak myślisz, na czym polega fenomen muzyki Italo-disco? Myślę, że to podejście, które pozwalało ludziom marzyć, a nie tylko po prostu tańczyć. To, że Italo Disco łączyło dwa światy. Marzycielską atmosferę, romantyzm, akordy molowe, ale też instrumenty elektroniczne, które zachęcały do ruchu, do tańca. I to wszystko dało sukces. Byłem też bardzo szczęśliwy, kiedy inni wykonawcy grający tę muzykę odnosili sukcesy. Savage, który cieszył się wielką popularnością w Polsce, Raf, który nagrał światowy przebój Self Control, czy Sabrina Salerno. To wszystko to różne odcienie, ale wychodzące z jednego korzenia. To niesamowite. Czy pamiętasz swoją pierwszą wizytę w Polsce? To był rok 1987, festiwal w Sopocie. No i wtedy niezwykle podobałeś się naszej publiczności. Bardzo dobrze pamiętam. Byłem bardzo zdziwiony, kiedy mnie zaprosili na festiwal. Wtedy zachód i wschód Europy były podzielone. Było ciężko podróżować na wschód. Polska? Tak, świetnie. Jedziemy do Polski. Nie wiedziałem, że festiwal w Sopocie miał taką rangę. Przyjechałem i zobaczyłem wozy transmisyjne, wielkie telewizyjne show. Wtedy też zrozumiałem, że jest związek między mną a Polską i Polakami. Może dzięki Chopinowi. Za każdym razem, kiedy przyjeżdżam do Polski, czuję się jak w domu. Polacy cię uwielbiają, przyjmują cię bardzo gorąco na koncertach. Co sądzisz o naszej publice? They're very passionate and they like Italo music and Są bardzo emocjonalni, lubią włoską muzykę. Jest jakieś połączenie, może ze względu na dawne kulturalne związki Polski z Włochami. Mówiąc ogólnie, to obecnie jest duży powrót zainteresowania Italo Disco w Europie. Ludzie ponownie odkrywają proste melodie. W końcu chodzi o piosenki, proste akordy, proste melodie, mimo że elektroniczne. Ludzie się utożsamiają z tym, co czują, gdy słuchają muzyki. W 2018 roku wydałeś album Italo by Numbers. Jaki był klucz doboru piosenek na tę płytę? I did this album to celebrate Italo Disco because I was doing different things. I did many. Nagrałem ten album, żeby uczcić Italo Disco. Któregoś dnia stwierdziłem, mam wszystkie te instrumenty z lat 80. To ciągle świetna zabawa grać na nich. A kiedy grasz, to nagle przypominasz sobie, to jest linia basowa z Tarzan Boy. Tak, a to People from Ibiza, a to brzmienie, którego użyli w Self Control. Świetnie było nagrać album dedykowany muzyce Italo Disco. To mój ulubiony album. Udał się świetnie i odniósł spory sukces, co jest niesamowite i bardzo się z tego cieszę. Wybrałem spośród wielu świetnych włoskich utworów, ale wybrałem te, które były najpopularniejsze w czasach Italo Disco. Brzmienia lat 80. są wciąż popularne. Czy myślisz też o wydaniu płyty w takiej stylistyce? Kto wie, można się spodziewać wszystkiego. Chociaż teraz praca przy płycie, przy obecnym podejściu jest dla mnie dość dziwna. Przez internet, wirale, social media
To już nie to samo podejście, które my mieliśmy. My pracowaliśmy nad płytą jak nad całościowym projektem. Pracowaliśmy miesiąc, dzień w dzień, cały album, 10, 12 piosenek. Teraz ludzie tworząc myślą tylko o jednej piosence. Ja będę pracował na mojej farmie. Mam farmę w Toskanii. Produkuję oliwę, produkuję wino. Lubię produkować rzeczy materialne. Płyty kompaktowe, wino, a teraz wszystko jest wirtualne, w powietrzu. Muzyka to moja praca, więc któregoś dnia z pewnością zacznę pisać piosenki. Piszę je praktycznie codziennie. To takie przyzwyczajenie, usiąść i spisywać różne pomysły. Mam sporo takich piosenek. Muszę usiąść i pomyśleć. Okej, popracuję nad tym projektem. Thank you very much. Cała przyjemność po mojej stronie. Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem na kanale Marek Sierocki, cześć, był Gazebo. Lajkujcie, liczymy też na subskrypcję i do zobaczenia.